إذا بالنسبة لدرس اليوم إن شاء الله سوف نقوم بتذكير ديال الحصة التي مضت. إذا بالنسبة للحصة اللي دازت هضرنا على التوبولوجي، هضرنا على التوبولوجي ديال الريزو. إذا بالنسبة لهاد التوبولوجي هضرنا على التوبولوجي بوس، هضرنا على التوبولوجي إطوال، وهضرنا على التوبولوجي ماي. إذا بالنسبة لهاد التوبولوجي لي توبولوجي قلنا البيوس سي لونسيان توبولوجي، هذه هي اللي كتستعمل اكتويلمون بزاف. لا توبولوجي مايي هي اللي عطاتنا لو ريزو انترنت. إذا يمكن لكم ترجعوا للكود اللي داز وغادي تلقاو هادشي اون ديتاي. بالنسبة هضرنا أوسي على لي تيب دو ريزو. دونك قلنا بالنسبة لي تيب دو ريزو هضرنا على لو تيب بان، هضرنا على لو تيب لان، هضرنا على لو تيب مال، هضرنا على لو تيب وان. بالنسبة لهاد لي تيب تاعهما يسون ديتايي في لو كور بريسيدون. إذا بالنسبة اليوم إن شاء الله غادي نهضرو على 3 éléments ou 4 éléments si vous voulez. Donc غادي نهضرو على toujours في la partie physique si vous voulez, parce que هنا مازال ما هضرناش على la partie logique ou la partie logicielle. Donc غادي نهضرو على les types de câbles. Donc بالنسبة لهاد les types de câbles, le premier type de câble اللي غنهضرو عليه c'est le câble coaxial. Donc بالنسبة لهاد le type de câble coaxial, c'est le type de câble اللي كان كيتستعمل من قبل في لا توبولوجي اون بوس، مابقاش كيتستعمل اكتويلمون. سورتو بالنسبه لهاد لو تيب دو كابل كنستعملو اكتويلمون في لي سيستيم دو فيديو سيرفيونس، يعني في لي كاميرا دو سيرفيونس تنخدمو هاد لو تيب دو كابل اللي هو لو كابل كواكسيال. دونك بالنسبه للو كابل كيما كتشوفوا دابا في لا فوتو، دونك هذا هو لو كابل كواكسيال. دونك كتلاحظوا فيه ان ليمون انترن اون كويفر وفيه ليمون اكسترن حتى هو اون كويفر ولا ليمون اللي هو ماي. دونك بالنسبه لهاد لو تيب دو كابل تيخدم مع لي كونيكتور بي ان سي. دونك كتلاحظوا معنا لي كونيكتور بي ان سي هما هادو فوالا. وكتلاحظوا بالنسبه لهنايا عندنا لو كابل كواكسيال افيك لو كونيكتور بي ان سي اللي هو كونيكتي ليه بيان سور. دونك بالنسبه لهاد لي تيب دو كابل قلنا كيتستعملوا مع لي كارت ريزو دو تيب كارت ريزو بي ان سي. دونك بالنسبه لهاد لي كارت ريزو كانت فيهم اون فيتاس ولا كانت لا باز ديالهم سي سكون ابل لا باز تي. دونك اون فوا فوار سا او نيفو تhéorique. Ça y est, et on va bien sûr les détailler. Voilà. Donc, le deuxième type de câble, c'est ce qu'on a appelé les câbles à paire torsadée. Donc, les câbles à paire torsadée, ce qu'on appelle actuellement les câbles RJ45. C'est-à-dire l'anomination qui est actuellement dans le réseau. Donc, les câbles RJ45, c'est ce qu'on appelle des catégories. Ça y est. Donc, il y a une catégorie qui est 5, qui est 6, qui est 6A, qui est 6B, etc. Donc, la catégorie, il y a la qualité du câble, l'épaisseur du câble. Ou la catégorie, il y a la distance, où il y a le maximum de la distance. L'information est parcourue, ça veut dire le maximum, la distance max que l'information peut parcourir. Il y a le câble qui supporte la distance de 60 mètres, qu'il est 100 mètres, qu'il est 150, qu'il est 180, et ainsi de suite. Voilà, donc il va vous le câble RJ45 ou le câble à paire torsadée. Donc la qualité du câble est la distance que va parcourir l'information, ou bien la donnée, ou bien le paquet, ou bien la trame, ou bien ça dépend de la dénomination. La dénomination Cauchy, on va les détailler sur la partie logique. Donc le câble كما قلت لكم كتلاحظوا لا فوتو اللي عندكم هنايا، التصوير اللي عندكم هنايا، هذا هو لو كابل à paire torsadée. وكتلاحظوا le connecteur RJ45 اللي سنكونيكتيو ليه le câble RJ45 le câble à paire torsadée. Et voilà, on a un câble à paire torsadée qui fait bien sûr le connecteur RJ45. Donc, le type de câble, les câbles à paire torsadée, le câble RJ45, au niveau du transfert de l'information, ils sont plus rapides que les câbles coaxiaux.
Donc, le troisième type de câble, le haut de gamme, la meilleure qualité, c'est les câbles à fibre optique. Donc, c'est les câbles à fibre optique. Donc, les câbles à fibre optique, ce sont les câbles qui ont la résistance كبيرة. Là, au niveau du déplacement des informations, là, au niveau de la résistance, un câble à paire torsadée, supposons que le câble à paire torsadée, le câble بالماء, le bain etc. Donc, il y a une fuite d'eau fausse de câble. Donc, les éléments qui sont en cuivre, avec le temps, ils vont s'user. Il y a le câble, il y a doser l'information. Par contre, la fibre optique, c'est un élément qui est en verre dopé, bien sûr, des éléments frais, qui est le plastique et d'autres éléments de la technologie de la fabrication du câble à fibre optique. Donc, il est flexible. Au niveau de la vitesse, le câble à paire torsadée, le câble en cuivre, des électrons. Et les électrons ont la vitesse de déplacement. Le câble à fibre optique, le déplacement de la lumière. Donc, il y a le déplacement de la lumière. Bien sûr, l'information qui est la conversion, et qui est l'information des données qui sont 0 et 1 qui est binaire, qui une information qui est optique, une information sous forme de lumière. Et le déplacement de la lumière, qui est la vitesse de déplacement de la lumière, qui est la vitesse de déplacement des électrons au niveau du câble en cuivre. Donc, c'est le haut câble. Deuxième élément, c'est que le câble à paire torsadée, le câble RJ45, bien sûr la distance que peut parcourir une information sur un seul câble, ça نقدر نمشيو حتى 200 متر الا كان عندي لا كاتيجوري 6 اللي هي فيها واحد لا كاليتي كبيره بزاف. بالنسبه الا بغينا نزيدو مثلا سيبوزو غادي ندير واحد 200 متر ولا 150 متر الا بغينا لو سينيال كيبقى غادي وكيهبط. لو سينيال il devient de plus en plus faible. Donc خصني هذا لو سينيال هذا نعاود نغوجينيريه يعني غادي نعطيه واحد لا بويسونس. Donc, moi, je n'appelle la puissance, c'est ce qu'on appelle des répéteurs. On va les détailler les éléments réseau des répéteurs. Par contre, la fibre optique, qui est une fibre optique qui est 15 km, qui est 30 km sur un seul câble. Il n'y a pas un élément intermédiaire. Donc, la fibre optique, c'est un élément plus fiable que les câbles à paire torsadée et que les câbles coaxiaux. Mais au niveau du prix le prix est juste. Mais c'est le haut de gamme au niveau du transfert des informations à les données. Et bien sûr, quand vous regardez l'image, le câble à fibre optique, voilà. Ou bien sûr les connecteurs à fibre optique qui sont des types de connecteurs, les 4 celles. Voilà. Donc, les trois types de câbles. Et bien sûr, au niveau du transfert des informations, le réseau sans fil. Donc, le réseau sans fil, c'est un élément de transfert des informations. Normalement, les éléments les supports de liaison. Les supports de liaison. Donc, les supports de liaison, un élément qui a la possibilité de transmettre les informations, le support dialogue, quand se met un support de liaison, que ce soit un câble, que ce soit le réseau sans fil, les ondes hertziennes, etc. Voilà. Donc, les types de câbles ou les types de supports de liaison qui permettent de transmettre les informations sur un réseau. Le deuxième élément, ce sont les éléments réseau. Donc, lorsqu'on parle des éléments, voilà. Donc, les éléments réseau, c'est tout élément pouvant intervenir dans un réseau pour permettre la transmission des trames, les données ou les informations. Ça veut dire que c'est un élément intermédiaire. Donc, on a des éléments réseau où chacun a la fonction dialogue. Donc, le premier élément que si vous vous rappelez, dans la séance leaders, on a ce qu'on appelle un nœud central. Donc, un nœud central, le nœud central, l'élément principal, c'est ce qu'on appelle un concentrateur. Donc, quand se met un concentrateur, un switch. Donc,
هي لا نوميناسيون ديالو اللي كنستعملو او نيفو ديال لي ريزو كنهضرو على ان سويتش. دونك بالنسبه لهاد الان سويتش هذا دونك كتلاحظوا عندكم في ليماج هنايا عندكم السويتش فوالا. دونك بالنسبه لهاد لي سويتش هادو هما دي زيليمون اللي تيدخلوا في لا كونستيتيوسيون ديال لو ريزو ديالنا. سوبوزون عندي واحد لونسومبل ديال لي زورديناتور هنايا فوالا. دونك بالنسبه لهاد لو سويتش هذا غيكون ان اليمون انترميديير. دونك بالنسبه لهاد اليمون هذا غيكون عندي كاع لي زورديناتور اي سون ليي لهاد لو سويتش هذا فوالا. دونك بالنسبه لهاد لو سويتش انترميديير غادي نشوفوا علاش كنسميوه ان سويتش. صافي دير كي سويتشي كينقز بين هذا وهذا. نعطيكم ان اكزومبل. مثلا عندنا je vais nominer 2, 3, 4, 5 et 6. Maintenant, l'ordinateur 1, il veut transmettre l'information, le paquet de données, l'information, à l'ordinateur 5. Ça y est? Donc, une fois que j'ai l'information de l'ordinateur 1 directement, que tu injectes dans le port du switch, le switch, il s'affiche directement l'information 5. Mais qui savent les informations les ports اللي عندي في le switch. دابا supposons انه عندنا واحد le switch اللي فيه 8 ديال لي بور. دونك اوتوماتيكمون l'information فاش كتجيب le port 1 l'ordinateur 1 كتدخل le port 1 elle est injectée في هاد لي بور كاملين في 7 لي بور الاخرين اللي بقاو. دونك في هاد لو كا هذا فاش كتانجيكتا في 7 لي بور اوتوماتيكمون هاد l'information كتمشي لي زورديناتور كاملين اللي عندنا في الريزو. صاي مي شكون اللي كيشد لانفورماسيون؟ يعني واخا كتوصل مثلا كتجي 6 و 2 3 و 4 اوتوماتيكمون هاد لي زورديناتور ما تيقراوش هاد لانفورماسيون. يعني واخا كتوصل عندهم لي بور ديالهم او لورديناتور اللي فيه لو نيميرو مثلا 6 و 4 و 3 و 2. دونك تو سامبلومون شكون اللي كيقرا هاد لانفورماسيون؟ كيقراها لو 5. دونك علاش تيقراها؟ حنا غنشوفوها فاش غنهضروا على لي زادريس اي بي وغنشوفوا مثلا لي زادريس اي بي وكيدير لا كونستيتيوسيون ديالها اكسيتيرا. غنفهموا اوتوماتيكمون علاش هذا كيقرا لانفورماسيون اللي كتجي ديريكتومون. صحيح هذا بالنسبه لو سويتش. دابا بالنسبه عندنا ان اوتر اليمون كون فا هنايا من بعد هاد في لا فان ديال هاد لا سيونس اللي هما لي بون. غنشوفوا شنو الفرق بين لي سويتش و لي بون ولا سكون ابل لي بريدج. صحيح فوالا. دونك لو سويتش سي ان اليمون qui va me permettre de créer un réseau في la topologie étoile tout simplement. يعني كنجي كناخذ لي زورديناتور ديالي كناخذ لي كابل ديالي اللي هما لي كابل ابير تورسادي كندير لهاد لي كابل ديالي لي كونيكتور ار جي 45 تناخذ لو سويتش ديالي تنكونيكتي لي زورديناتور ديالي كاملين بلي كابل ديالهم لو سويتش كناليمونتي لو سويتش. الا كانوا لي كابل دايزين مزيان حنا غنشوفوا بيان سور براتيكمون كي غنديروا اننا نديروا لا كونيكسيون ديال هاد لي كونيكتور ريزو لهاد الكابل هادو. يعني كي غنديروا نصاوبوا لو كابل ديريكت لو كابل كروازي. وعلاش لو كابل ديريكت وعلاش لو كابل كروازي فوالا. دونك الا داز هادشي كله تنقول فيزيكمون سي كو لو ريزو الي اوبيراسيونيل. يعني لي كابل مزيانين لو سويتش مزيان لي زورديناتور فيهم لي كارت ريزو ديالهم ار جي 45. دونك اوتوماتيكمون le réseau il est opérationnel physiquement. Il est physiquement bien خدام. Donc si tu as la partie logique, on a droit à aller faire jouer les systèmes d'exploitation, la configuration d'IA. C'est bon? Voilà. Donc on a le deuxième élément. Deuxième élément c'est un élément qui est au niveau ديال l'accès à internet. Donc on connaît ce qu'on va بزاف علاش باسكو ولا داخل في لي روتور ولا كنقولوا الروتور ديريكتومون. مي ليليمون اللي عندي هو لي موديم. Donc c'est quoi un modem? Un modem tout simplement c'est un convertisseur. Un convertisseur DLH, LH, etc. Donc غادي نديماريو من لو فيت نفهموا واحد لو برانسيب عاد ensuite on va continuer. دابا عندنا فاش كنهضروا على واحد لو سينيال او على واحد لانفورماسيون اللي هي نيميريك. شنو هي هاد لانفورماسيون اللي هي نيميريك؟ مثلا فاش كنهضر على لي زانفورماسيون اللي كيسيركولي في وسط لورديناتور تنعرفوا ان دي زانفورماسيون اي سون سو فورم دو 0 et de 1 يعني في لا فورم بينار. صحيح عندنا بالنسبه
la forme binaire ou les informations binaires, au niveau tension, il ne dépasse pas les 5 volts. Il y a la tension qui circule sur l'ordinateur, ou sur le téléphone, ou sur le récepteur numérique, ou là, il y a un traitement de le binaire. Un deuxième élément, le signal analogique. Je le signal analogique, c'est le temps. La prise d'alimentation des 220, c'est le signal analogique. Voilà. Donc, il y a 220, il y a 226, il y a 210, et ainsi de suite. Il n'est pas stable dans le temps. Les juges les signaux ont l'avantage ou l'inconvénient. Mais je fais le principe de 5 volts, il a le chargeur du téléphone. Le chargeur du téléphone, supposons que je le câble, on a une extension, on a fait 10 mètres. Donc une fois que le chargeur, je vais aller l'autre extrémité, on a 5 volts, je vais aller le 3 ou le 2. Et plus ma la distance, plus la tension qui chute à 0. L'information ne va pas changer, je vais le câble. Quand j'ai le deuxième élément, le signal analogique. Le signal analogique, automatiquement, c'est un signal qui يمشي واحد لا لونغ ديستونس. الا خدينا مثلا 220 ودرناه في 100 متر غادي توصلنا 220 ليكستريميتي ولا ناقصه شويه. دونك شنو لافونتاج اللي عندي دابا؟ هذا تيمشي على ديستونس طويله، هذا كيمشي ديستونس صغيره. صحيح؟ تريتمون ديال لانفورماسيون في هذا il est stable كيمشي مزيان. تريتمون ديال لانفورماسيون هنا il n'est pas stable، مره طالع مره هابط مره طالع مره هابط. دونك شنو داروا؟ فاش كيبغيو يصيفطوا لانفورماسيون فواحد لا ديستونس كبيره تياخذوا هذا بحال اون انفلوب و تي انفلوبيو به هاد لانفورماسيون هادي. وفاش كتوصل ليكستريميتي الاخرى اش كيدار؟ كدار ليكستراكسيون، يعني كيجبدوا غير لانفورماسيون اللي هي كاينه هنايا في وسط هذا وتتقرا لانفورماسيون في وسط الاورديناتور. دابا هاد لا فونكسيون هادي شكون اللي كيديرها؟ كيديرها لنا لو موديم. دونك قلنا هنايا عندنا جوج ديال لي زانفورماسيون او جوج لي سينيو. عندنا ان سينيال analogique ou un signal numérique. D'abord, le convertisseur, le modem, c'est un convertisseur. C'est un convertisseur analogique. Analogique. Numérique. Numérique. Analogique. Ça veut dire que départ de l'ordinateur, il y a l'information qui sort de l'ordinateur, qui est numérique. Une fois que tu le modem, tu sors le câble téléphonique ou quelque chose, qui est analogique. Quand tu déplaces sur une longue distance, le modem qui est analogique. Ou qui est le modem qui est dans le numérique, qui est à l'ordinateur. Donc le modem, c'est un convertisseur numérique, analogique, numérique, qui dit la double fonction. Voilà. Donc d'abord, le modem est là. Où il a intégré l'élément réseau, qui est un routeur. Normalement, la fonction d'un routeur, c'est de lier deux réseaux. Et ce qu'on appelle un réseau LAN, un réseau LAN. On peut dire la liaison bination, ce qu'on appelle un routeur. Déjà, on va dire l'élément les configurations etc. Donc le routeur, il permet de lier deux réseaux ou deux sous-réseaux. Donc on a les réseaux et là les sous-réseaux. Voilà. Donc on va dire l'élément au niveau du switch, on a les ponts. Ou bien ce qu'on appelle bridge. Ça y est? Donc, les ponts ou les bridges, le dessin de l'homme, au niveau du paquet tracer ou le GNS3, ce sont des logiciels de simulation.
Donc, je vais vous les ordinateurs, avec le pont surtout quand c'est au niveau des sous-réseaux. Donc, supposons un DNA, le premier réseau, ouais. Voilà. Ou on dit le deuxième réseau, ouais. Voilà, on dit le deuxième switch, d'ailleurs. Ou on dit une liaison, les ordinateurs, كاملين لهذا le deuxième switch. Donc عندنا switch الاول وعندنا switch الثاني. صحيح. دونك كاين اللي يدير واحد لا ليزون بين هنا وهنا، مكاينش المشكل. صحيح. مي لو بروبليم اللي عندي غادي يولي عندي واحد لا لونتور، غادي يولي لو ريزو ديالي غيبدا يتقاد. علاش؟ باسكو قلنا هذه غيصيفط لانفورماسيون من هنا لهذا، غيجي لانفورماسيون غتانجيكتا في لو ريزو ديالنا. صحيح. اي بار لا سويت سيت انفورماسيون غتمشي لهنا ولهنا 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 ولهنا، l'ordinateur اللي تيهمو l'information اللي غيشدها. Donc d'abord supposons on veut communiquer entre les deux sous-réseaux. Donc في هذا لو كا خصني واحد لو بريدج، واحد لو بون. Donc هذا لو بون هذا غنجيب لا بروميير سورتي لهنا وغنجيب لا بروميير دوزيام سورتي لهنايا. دابا اون فوا كنلونسي لانفورماسيون مثلا من هنا من هذا لهذا، شنو كيوقع؟ كتجي لانفورماسيون لهنا تتانجيكتا في لي بور كاملين، و بارمي لي بور فين كتانجيكتا ميم في لو بور ديال لو بون. اوتوماتيكمون هاد لو بون هذا فاش غيصيفط لانفورماسيون غيصيفطها ليليمون، يعني لو بور اللي كتهمو لانفورماسيون. دونك هاد لو بور هذا لو رول ديالو سي ان رول دو فيلتراج. Ça veut dire il a صيفط له كل واحد صيفط لهاد لادريس، لو بون كيصيفط لديك لادريس بالضبط، ما كيصيفطش لواحد بزاف ديال لي زادريس، والادريس اللي كتهمها لانفورماسيون اللي كتشد لانفورماسيون. دونك هذا سي ان ايليمون دو فيلتراج، تقريبا كيدير لا ميم فونكسيون كو لو سويتش مي il filtre. صحيح، يعني كيفيتي ان هذيك التقاله اللي كتكون عندي او نيفو ديال لو ريزو ديالنا. فوالا، دونك فو روماركي نعطيكم لي فوتو دابا باش تشوفوهم. عندكم ان سويتش، فوالا لي فونكسيون ديالو ايتترا. فوالا، عندكم ان روتور، parmi les routeurs اللي هما معروفين لا غام ديال لي سيسكو هي اللي معروفه. عندكم روتور، فوالا، عندكم لو بون، فوالا، عندكم لي موديم هما هادو، فوالا، سي بون. فوالا، دونك parmi les éléments اللي كتدخل au niveau ديال لا كونسيبسيون ديال واحد لو ريزو. دونك عندنا ce qu'on appelle le brassage. دونك بالنسبه لو brassage كتلاحظوا معايا عندنا واحد لارموار دو brassage. فوالا، عندكم تمايا غتبان لكم لي روتور لي سويتش. دونك هنا اون ا براسي، يعني درنا واحد لو ريزو لوكال، لو ريزو باردون فيزيكمون يقدر يكون ديستون. صحيح. عندكم لا ريغل دو براساج. صحيح. دونك براتيكمون في لي بروشين كور في لا سويت ديال هاد لي كور هادو غادي نشوفوا هاد لي بارتي اللي هما براتيك. فوالا، دونك عندنا بالنسبه لو ريزو لي زيليمون اوسي كون اوتيليز سور ان ريزو. عندنا لي تيستور ريزو، دونك عندنا بليزيور تيستور. عندنا لي تيستور دو كابل وعندنا لي تيستور ديال لو ريزو، يعني تيستور لوجيك باش نشوفوا لو ريزو واش فيه دي زيرور، واش فيه بزاف ديال الحوايج. صحيح. فوالا، دونك هادشي اللي عندنا au niveau ديال هاد لو كور هذا. دونك on va continuer par la suite ou bien continuer في la suite ديال les éléments اللي غيجيو من بعد. صحيح. دونك غنحاولوا نهضروا شويه على la partie logique. Bien sûr on va continuer la partie physique وعاد نهضروا على la partie logique. Voilà, donc merci et à la prochaine séance.